Hello, bekkunore arekbar namaskar. Ta mui jekke Geneva-ttun Human Rights Council-ot meeting-ot participate gorana poredi ekkan nuo andolonor hoda hoyong. Te manuchchuno monot bohut kotuhol jagi jeyegoi. Siyan olode nuo andolonan hi obo? Obviously, nuo andolonanor Hill Tracts-ot bibhinno dhoronor paths age. Te mui icche bana ekkan part explain gorim, ebong jekke situation arise obo, sekke ini mui bagi jinissani explain guri dim. Icche mui je jinissan explain guri dongor, se jinissan olode, jodi Office of the High Commissioner for Human Rights-or office Bangladeshot establish oide oi, siyan Parbotto Chottogramot jidukkun ancholik dol agon ebong jigunor gaikhottawala group agon, taratte ekkan serious implication age. Ta mui sei jinissan icche bangi dongor ebong amatte siyan nuo andolonor ekkan ongso. Siyan olode manobadhikar longhon hiyo jone guri no pare, sen sorkari group ok ba besorkari group ok. Te manobadhikar longhon jibe violate guribo, se manobadhikar longhonan jara human rights officer thebak, tara siyen investigate guri pebak. Te icche mui ei hodan hongor, ami hobor pei Parbotto Chottogramot je serbo armed group agon, tarar moddhe onek somoy gulibari oi, maramari oi. Te icche ekkan postot mui je jinissan tuli dojjong, siyan olode je civilian milebo age, Taraboti Tripura, tar je madabot guli lakke, obviously te do hono sigon guror ma ijebe UPDF-or armed cadre noi. Te ei je civilian-o ugure hotte, attack, akromon, tax, chandabaji, edikke guri jodi udede oi, sale siyeni Office of the High Commissioner for Human Rights investigate gotte baddo. Se investigation ani gurinei guri Bangladesh sorkarore appropriate recommendation dede baddo, ebong je manobadhikar longhonani sudu Bangladesh Army ar Bangladesh Police-une noi, onnanno je armed group-un agon, tara jodi se jinissani violate goronde oi, siyeni tara international community-tu tuli dhotte baddo. Siyan olode Office of the High Commissioner for Human Rights-or mandate. Tara jekke hono ekkan jagat country office establish guribakkoi. Te siyanotte Parbotto Chottogramot je Jummo uno ugure ancholik dolunor je manobadhikar longhon age, sibe je dolo do sat, se manobadhikar longhonani ei jabot Parbotto Chottogramor hono civil society group, manobadhikar group-e raise no goron, Bangladeshor hono human rights group-e raise no goron. Ar jehetu Parbotto Chottogramot griho juddoan Bangladesh Army ar DGFI-or ekkan project, siyanotte Bangladesh police-une tara mujunge maramari, hanahani, hottya oleyo investigate no goron. It means last 27 bojore je Parbotto Chottogramot je ancholik dolun agon, tarar darai jedokkani manobadhikar longhon oye ba human rights abuses oye, siyeni ekkano investigate no oi. Jodi Office of the High Commissioner for Human Rights Bangladeshot eje, sei pattern-an jiyen age, sei pattern-an bondo obo. Ebong ekkan specific mui example dibar sang, siyan olode Colombia-t, South America-t, jidu FARC ikko armed group age, ebong onnanno armed group agon, sidu OHCHR-or ekkan country office age. OHCHR country office-an ei bojor February ekkan report nigileye, jiyanot onnanno armed group-une Colombia-t je manobadhikar longhon violate gotton, se jinissan expose guri diye, report-tan publish oye ebong Human Rights Council-ot place gora oye. Tumi siyen Office of the High Commissioner for Human Rights-or office-ot jeinei je sei pariba. Judi Bangladeshot OHCHR country office ejede oi, iyen ekdom nischit je Parbotto Chottogramot jigun rajonitik dol atterwala agon, tara judi manobadhikar longhon goronde oi, siyeniyo sidikke gurinei guri Office of the High Commissioner for Human Rights-e Jatisonghor samne tuli dhoribo. Te sibe je organization odo sat, je hono dolottun odo sat. Te siyanotte je organization jorito agon, se dhoronor karjokolapani, hono particular dolor hoda no hongor, bek dolonor hoda, Office of the High Commissioner for Human Rights jekke ebo, sei situation-an change oi jabogoi. Sei situation-anor aro ekkan implication jage. Sei implication-an olode, suppose Office of the High Commissioner for Human Rights-e tar report-ot holo bile Parbotto Chottogramot Jonosonghoti Samiti Sontu Group, Jonosonghoti Samiti MN Larma, United People's Democratic Front, main, ar United People's Democratic Front Democratic, ei organization-un manobadhikaror longhonot jorito agon, sale siuno representative-un pittimit, including UN meeting-anit, tara participate guri nw pariba. Ei ikke je Expert Mechanism on the Rights of Indigenous People age, bile Permanent Forum on Indigenous Peoples ba Indigenous Issues age, siyenit je ei political organization, jiun semi insurgent organization, openly participate goron, sei participation-an bondo obo. Aro ekkan jinis, jidukkun international organization agon, siyen Amnesty International ok, International Work Group on Indigenous Affairs ok, CHT Commission ok, Survival International ok, hono organization jiun sorkarottun fund pan, European Commission-ottun fund pan, United Nations-ottun fund pan, se organization-une, je organization-un lega thebak manobadhikar longhon gotton, siyen sadharon hinamai Jummo ure ok, sadharon Baune ure ok, se organization-unnoi hono international organization openly ham guri nw paribak. Te senotte mui je nuo andolonor hoda hoyong, se nuo andolon olode se jinissan. Jodi Jatisonghor office eje, jiyen me Office of the High Commissioner for Human Rights-ottun hoyon, ekkan robust mandate lone loi ejer, sale degibade ei Parbotto Chottogramot jidukkun organization manobadhikar longhonot jorito thebak, bobissote specially se office-an ejana poredi, sigun ek ekko organization mui je consequence-ani hoda holung, se consequence-ani hinamai suffer guribak. Te senotte je Office of the High Commissioner for Human Rights jiyen ebo, sibe hono bana Bangladesh Army-unore monitor guribatte noi, Bangladesh Army-unor je conduct-ani seni se peacekeeping mission-ot rukebatte noi, onnanno political organization-ani, specially jodi armed group-uni jodi ei dhoronor violation goronde oi, sale tarare mui once again hoi dong, se dolun, se dolunor neta, siunore identify guriba, jekke Jatisonghot report ebo, sekke te hinamai dibade siyanor severe consequences hi or. Te sekke tumi ba je organization-e tara je holan ami ekkan jatiyo andolon gurir, se andolonanot tumi hole patta noi. Te senotte mui once again bekkunore request gurim. Se jinissan olode manobadhikar office jiyen ejer, siyenot jara manobadhikar longhon guribak, se aotar bidire bekkune puribak. Parbotto Chottogramor onek manuj agon, Geneva-t jan, Parbotto Chottogramor onek manuj agon, human rights-ot ham goron, Parbotto Chottogramor onek manuj agon, jigune bibhinno dhoronor meeting-ot participate goron. Kintu mui ei jinissan hom, bohut manuj agon, human rights principles hondokke guri apply oi, armed group-unor khetre hondokke guri apply oi, humanitarian law hi oi, se jinissani no bujon. Tara Office of the High Commissioner mandate porjonto no bujon, Office of the High Commissioner for Human Rights ini hi guriboi, se jinissani no bujon. Te degibade bohut jagat hobor no pene no pei Jummo jonogonore misinform goron. Te mui iyot ekkan hoda hobar sem, Parbotto Chottogramor jigun sadharon Jummo jonogon agon, Office of the High Commissioner for Human Rights ele bana Bangladesh Army-unor manobadhikar longhon address gora no obo. In fact, Parbotto Chottogramot jidukkun armed group agon, sigun jiuno to sat. Siyan Jonosonghoti Somiti Sontu group ok, Jonosonghoti Somiti MN Larma group ok, UPDF ba UPDF Democratic Organization ok. Tumi ek ekko organization, mui je hodan holung, se jinissan jodi amol gurinei guri tomare jodi tumi control guri nw paro, tumi jodi iyeni bondo guri nw paro, tomatte Jatisongho torobottun severe consequences age. Te senotte ei dhoronor je manobadhikar longhon or, siyenittun tumi jodi as a matter of policy siyenittun durot nw thago, tumi degibade tumi hono ekta jinise jatiyo representative hole nw pariba koi. Karon jidukkun international organization agon, CHT Commission, International Work Group for Indigenous Affairs, Survival International, bek group-une ekbar toma ugure report oi gele goi, toma loi ham guri nw pariba. Completely detach oi jeba goi. Ebong siyan Parbotto Chottogramor jidikke guri manuchunotte ek didi gom, hittey manobadhikar longhon jodi oi de oi, se manobadhikar longhon jara goron, ama iuno torobottun. Siyenir hinamai publicity obo, accountability obo, aro hidedi ami jodi international norms, international hinamai practice oi jodi andolon guri no pari de oi, ama andolon do khoti obo. Te siyanotte hongotte ei je nuo andolon jiyan hongor, siyan olode Office of the High Commissioner for Human Rights, Parbotto Chottogramot je 7 bojoror mane hotte joggo soler, se hotte joggoan bondo guribatte ama moddhe just ekkan normal life lead guribatte siyanotteyo Office of the High Commissioner for Human Rights lage. Te se Office of the High Commissioner for Human Rights jekke ebo, se office-ano idu manuchune je paron para, manuchune access guri paron para, ba tara hobor pan para, siyanor je ekkan andolon age, siyano ekkan olode nuo andolon. Te baki je andolonor, nuo andolonor ongso age, siyan mui appropriate time-ot dinei jekke lage, mui jekke timely mone gorong, mui sekke se jinissan hoi dim bi. Te icche jehetu iggo niriho mile Taraboti Tripura te tar madabot guli lakke. Mui mone gojjonge iyan oi appropriate time. Haron iggo mile sidikke guri effect ona, iggo civilian sidikke guri effect ona. Siyan hinamai under any circumstances ogrohonjoggo. Bile JSS e UPDF re marer, UPDF e JSS re marer, siyan grohonjoggo na? Siyano grohonjoggo na. Tobuo to tara dohittedi, jiyan international law hoi, siyan olode tara dohittedi, jehetu armed, tara moddhe clashes oi pare. Kintu civilian-ore hinamai jodi target gora oi, se distinction-an jodi no ejede oi, obviously siyan ekkan grave human rights violation. Te senotte mui je hodan holung, se mane particular ekko group-otte noi. Bek group-unotte hinamai lagu obo, te hiyo jone hobor no piye guri political agenda-tte, siyan JSS-o torobottun ok, UPDF-o torobottun ok, ba onnanno group-uno torobottun ok, tara jodi mone goronde oi, are se UN report hissu noi, oi CHR report ei so, ei jinissan mui assure guri di parim, tomare honna dhore, tomare honna invite gore, toma manuchune hene Jatisonghot meeting-ot jan, tumi sini sekke bek hobor peba. Hitte, ekbar oi CHR report-ot tumi jodi mention ode oi, mone goriba de pittimiyan tomatte han oye. Bangladesh sorkar loi negotiate gurinei guri poredi legitimacy pele, siyen ekkan jinis. Kintu ei UN report-ot, ekkan report-ot tumi mention guriba, eba mui ei jinissan hom internationally tumi almost unacceptable oi jebogoi. Siyen hono particular group noi, bekkune. Te senotte ei hodan mui age duri hongotte, haron office-an very soon oi jebogoi. Te tumi jodi age duri hobor no pode oi, tomare jodi hinamai songjota no gurinei guri ei je violence rajniti-an age, se violence rajniti-an sannyo gurinei tumi jodi democratic process-ot no somogi, tumi jodi armed group rago, tumi jodi democratic process-ot no somogi de oi, jettoman Bangladesh Army ebong Bangladesh Police-un responsible obak, je political party-une armed group ragan, tarayo settoman responsible obak. Te se jinissan mui human rights activist hisebe, not only as a hinamai Chakma, tomare age dhuri inform gorana bohut joruri. Don't be misinformed by illiterate people. Mui degong bohut manuj agon, A B C D hoi no paron, United Nations-ot dokke guri ham gore, jibonot hinamai United Nations-ot Human Rights Council-ot lobby no goron, kintu tara bibhinno dhoronor comment guribak. Siyen loi tumi mane misguide no oiyo. Jara political leadership ago, tara jodi suni thago de oi, this is the time mane to take appropriate action. Thank you.